Evet sevgili aktivite takipçileri, bir kez daha canlı yayındayız. Seçime doğru 2018 programımızda çok değerli bir konuğum var yanımda. Değerli bir akademisyen Hasan Ulaş Altuğ. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk sevgili. Hocam ikisi tabii adaylıktan gelmek istiyorum çünkü o da söyledi. Üyesa yavaş yavaş hayırlı olsun diye yeni televizyonumuz. Hemen girelim konuya diyor. Teşekkür ederim. Bir başvuruda bulundunuz biliyorum henüz ama aday olacağınızı düşünüyoruz açıkçası. Aday olacağınızı. Gece dışarıda konuştuk. Parti görev verirse kaçmam dedik ama. Biz, yani benim CTP'nin geleneğindedir bu. Yani biz kimin aday olduğundan çok ne yapacağımıza bakarız. O yüzden mesela bugün son gündür. Ben çıkacağım şimdi buradan da partiye de gideceğim. Son bir değerlendirme yapacak. Gerek duyulursa tabii ki ben görevden kaçmayacağım partiyle ilgili olarak. Bakalım başvurular nedir hepsini değerlendirelim ama biz de bilin yani bir program esas alınır. Programdan sonra başvurular yapılır ve PM'den onaylanmadığı sürece aslında kimse de aday bile değil. Doğrudur. Burada yani konuşulan sadece şu olabilir. Sen başvurdun mu, başvurmadın mı? Bu da bir şey ifade etmez yani şu an. O yüzden bence en sağlıklısı haber niteliği de olan arkadaşlar başvurularını bugün bitirirler. Sonra PM'den onay alınır ve aday statüsünü kazanırlar. O yüzden bir değerlendirelim en son şeyi. Bugün 6'ya kadar vakit var bildiğim. Mesai 6'da da çalıyor. Çıktığımda oraya gideceğim ben. Yani Hasan Altıokulu'nda oralarda olup bu partinin mücadelesine, toplum adına ihtiyaçta görülürse, varsa şu an için yani öyle bir durumumuz da ben görevden de kaçmam. Neyse hayırlısı olsun diyelim buna. Tabii az önce düştüğü ajanslara eski başbakan Ferit Sarısoyer de aday değil. Dün akşam da Özkan Yorgancıoğlu aday olmayacağını açıkladı. CTP'de bir devinim var. Bir gençleşme operasyonu diyelim buna veya işte eski yüzler gerekli yerde siyaseti bırakıyorlar ki diğer partilere baktığımız zaman eski yüzlerin tekrardan aday olduğunu 10. 12. kez aday olduğunu görüyoruz. CTP'nin bu devinimi nasıl değerlendiriyorsun? Çok yani şimdi çok katkısı olan iki insandan bahsediyoruz ama çok önemli bir adımdır. Bir örnek olarak görülmesi gerekir bence. Çünkü ne Özkan abinin ne Ferdi abinin bu partiye katkısının azalacağını zannetmem ben. Ne milletvekili adayı olsun ve olmasın. Başbakanlık yapmış ki insan. O yüzden gençlerin özellikle önünü açmak adına daha yeni insanların, daha yeni enerjinin gelmesi adına yaptıkları adım, bence attıkları adım alkışlanacak bir şeydir. Çok çok önemli bir şeydir bence. Ve umarım da örnek olur herkese. Ve umarım da ikisi de katkılarını partiden eksiltmez. Ve eminim zaten eksiltmeyecekler. Ama hiçbir öyle şüphem de yok o konuda ama ben gerçekten ikisine de hem bir vatandaş olarak hem bir parti üyesi olarak bugüne kadar yaptıkları her şey için teşekkür etmek isterim burada. Saygılarımı da iletirim ikisine de. Teşekkür ederim tabii kendilerine. Gerçekten ben de teşekkür ediyorum. Ben özellikle Ferdi abinin aslında tüm meclisin bir şeyi. Sabah burada Levent Kutay'la beraberdim. Keşke Ferdi Sarısoyer aday olsa filan diye konuştuk biz aslında. Çünkü o nükledan tarzı, o bilgisi hafıza, toplumsal hafıza olarak da çok önemli. Meclisteki duruşu da çok önemli. Ama zamanıymış artık. İkisi de çok diyelim. Mesela ama Ferdi abiyle ilgili olarak benim mesela gözlemlediğim çok ayrı bir şey de var. Ferdi abi hazırlandığı bir konuda çıkıp bir konuşma yapsın mecliste. Ben sanmıyorum herhangi birinin bilgi dağarcığına da herhangi bir şey söyleyebileceğini. Yani çok korkunç bir sadece meclisin hafızası değil, bilgi olarak da spesifik konularda konuştuğu zaman, hele hazırlanıp da konuştuğu zaman otur sadece dinle ve de not al. Evet. Yani öğretmen gibi, eğitim verir gibi hem mecliste hem dışarıda bugüne kadar hep Kıbrıs Türk'üne bence öncülük etmiştir bu konuda. Kesinlikle. Yani anlam planı zamanlarında hepsine bir ismi zaten. Evet, Tufan Enurman'ın başkanlığından sonra CTP'nin toparlandığını, CTP'nin eski CTP gibi davranmaya başladığını görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz yani UBP'de de bunlar yaşandı, TDP'de de oldu bir ara ama CTP'deki bu kavga bitti. Artık öyle görünüyor ki bitti. Onlar kapandı yani. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Tufan Hoca'dan... Kesinlikle öyle. Aynı şekilde değerlendiriyorum. Çünkü Tufan Hoca bence şöyle bir fark getirdi aslında. Bizde değil. Yani parti içindeki bu bireysel kim nerede ne yaptı, hangi koltukta kim oturduğundan sonra biz toplum için ne yapacağız dedi. Aslında CTP'nin özü dediğinde odur. CTP'nin bir tüzüğü var. Ben de çok tartıştığım insan oldu CTP'de bugüne kadar. Yani çok hem medyada önünde de tartıştığımız oldu. Kapalı kapılar arkasında da oldu. Beni orada ne tuttu ama? Bu partinin bir tüzüğü var. Bu partinin tüzüğündeki ilkeler esasında yönetilmesi gerekir. Sorun aslında birçok sebepten dolayı, yani belli bir suçlamak istemem. O partinin tüzüğünde yazan maddelerden çok başka şeyler konuşulmaya başladı parti içinde. Ve Tufan Hoca hep de bunu zaten söyler, özel eleştiri de yapar. Hatalar yapıldı bizim de içinde. Sağdan gelen bazı hastalıkların bizi de bulaştığını da söyler. Tufan Hoca ne yaptı? Aslında çok basit bir şey yaptı. Zor ama çok basit. Şunu yaptı. Bizim tüzüğümüzde yazan ilkeler doğrultusunda biz bu topluma faydalı olmak için siyaset yapacağız dedi. Kendi bilgisini de katınca ona işte ortaya bu çıktı. Çok güzel bir şey, sinerji yakalandı partide. Kimse artık şu lüksü bile kalmadı. O onun önünü kessin, o onun koltuğuna göz diksin veya birinin arkasından konuşsun. Öyle bir şey yani yok ki bir Tufan Hoca'dan korktuğundan. Şu an yaratılan hava ve gidilen yol
O onları yapmaya çalışan insanların ekarte olduğu yoldur. O yüzden bence gerçekten doğru bir yoldayız. Tüzük olarak da tamamen sahip çıkılacak bir tüzüğümüz var bizim. Ben sadece Bilcetepe olarak söylemem. Halk, herhangi bir vatandaş, yani bazı tabii milliyetçi kesimleri saymayacağım çünkü tüzüğümüzde bizim federasyonu savunmada yazar, sosyalist değerlere sahip çıkmada yazar. Bunlar hepsi yani insani değerler aslında. Bir Kıbrıs Türk'ünün var olabilmesi için gereken, bana sorarsan federasyon da bunlardan biridir. Sosyalist değerler de bunlardan biridir, sol değerler de. Onların esasında yazılan bir tüzük var orada. Ona sahip çıkacak olan bence bu toplumun çoğunluğudur. Onun başında da, şu an partinin başında da bunları hayata geçirebilecek hem karakter açısından hem bilgi birikimi açısından toplumsal saygı zaten görebiliyoruz falan. Bir insan var. O yüzden şu an bana sorarsan neden CTP'de şu an yürünmeli? Tam da bu sebepten yürünmeli. Hedefi bellidir. Hedefini götürecek olan kadro özellikle başkanlığına baktığımda o bellidir. Şu an için bir değişim gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Bunu kim yapacak? Ben baktım gerçekten Mutabelya'ya da baktım. Sizin çok da güzel bir şey hazırlamışsınız burada. Ben yok ki hiçbir CTP'li olduğum için. Ben samimi olarak söylüyorum. Şu an bunu yapabilecek parti Cumhuriyet Türk Partisi. Diğer sol partileri hafife almam. Çünkü hep de şunu söyledim Ulaş kardeş ben. Her gittiğim yerde de söylerim. Gerek TDP olsun, gerek TKP olsun hemen hemen birçoğu insanı benimle hiçbir fark, görüş olarak bir farkını görmedim abi. Bunu hiç de inkar etmedim hiçbir yerde. Yani CTP'lilerle o insanlar arasında, o arkadaşlar değil, dostlar hepsi de ben çok bir fark görmedim. Umarım bir noktada bu insanlar birlikte veya partiler birlikte hareket edebileceği bir yere Keşke gelir. edebilse. Keşke gelsin. Yani belki bir parti aldığında olmaz. Ama umudum şudur. Bir koalisyon olacaksa böyle bir koalisyon olsun. Bu benim tamamen yüreğimden geçen, yıllardır geçen, denenmeyen bir şeydir aslında. Doğrudur. Bu çok önemli bir şeydir. Yani ben o yüzden sadece Cumhuriyet Türk Partisi olarak söylemem. Ben bunlara artık yurtsever mi diyelim? Bunun için toplumun geleceğini düşünen insanlar mı diyelim? Yani cebini düşünmeyen, çıkarını düşünmeyen, bunları kullanmaktan gerçekten memnuniyet duymam ama maalesef toplumu. Bu insanların hep birlikte bu mücadeleyi verip özellikle CTP'nin en büyük kitle partisi olduğundan ve şu an için gidişatının ve çizgisinin artarak büyüdüğünü gördüğünden dolayı bu değişimi yapacaksa Cumhuriyet Türk Partisi yapacağına inanıyorum. Ve Tufan Hoca'nın da çok büyük etkisi var burada. Çünkü ondan önceki dönemde ki buradan altını çizmem lazım. Sayın Talat'ın da Cumhurbaşkanı olduktan sonra partiye dönüp de bir toparlama girişimi bile ki bence etkili oldu. Tam anlamında çözmese de sorunları ama dibe doğru giden bir şey en azından birazcık bir Tufan Hoca'ya bir zemin bıraktı. Kan kaybını durdu. Bir zemin bıraktı. Hiçbir şey kalmayabilirdi. Yani o kadar kötüye bir durumdaydı. Yani Sayın Talat bırakacağım. Siz de Cumhurbaşkanlığı yapmış bir insan döneceğim. Öyle bir enkazın başına bir çaba sarf edeceğim. Ve en azından Tufan Hoca'yı alıp da yukarı çıkaracağı bir zemine getirdi partiyi. Bunu kimse de inkar edemez. Yani o yüzden baktığım zaman bütün bunlar ve şu an yükseliş ve halkın tavırlarını da gördüğümde o dediğin değişime, Ferdi abinin şu an, Özkan abinin de buna imkan vererek bir değişimin önünü açması için geri çekilmelerine en uygun partinin Cumhuriyet Türk Partisi olduğunu düşünüyorum. Yani orada partili olduğum için değil de sadece. Şimdi tabii eleştiriler vardı sistem değişecek diye. Tabii eleştiri şu yani son 15 senede en fazla hükümet olan parti CTP. Bu da bir gerçek. Ama tabii ki CTP'lere sorduğunuz zaman bunu kesin sen de söyleyeceksin. Belki bilmiyorum ama her zaman ayağında bir program vardı CTP'nin. DP'sidir, UBP'sidir bir şekilde vardı yani. Dediğin şekilde hayat görüşlerine uymayan, ekonomik politikalarına uymayan partilere hükümet olmak zorunda kaldı. Sistem nasıl değişecek o zaman? Yani şimdi koalisyon modeli de ortaya çıkabilir. Söyleyeyim şimdi söylediğine ve bunu söyleyen arkadaşlara katılmakla beraber ben ondan daha farklı bir şey söyleyeceğim aslında. Benim için daha farklı bir gerekçesi var neden sistem bugüne değişmediğinin ve bundan sonra bu sistemin değişme zorunluluğunun aslında toplum tarafından talep edileceğini düşündüğüm için CTP dediğimi başka türlü anlatmaya çalışacağım sana. Şimdi tabii ki bir pranga, UVP, TP benim için hiç farkları yoktur. Derler ki örnek vererek gireyim önce ilk kısmını anlatayım. X yasasını siz de hükümete geldiğinizde değiştirmediniz. Ya ben gözümle gördüm ya. Ben bulundum da parti meclisinde, Cumhuriyet Türk Partisi MYK'sında da bulundum. Özellikle Tufan Hoca yasayı kelime kelime yazdığını, meclise götürdüğümüzü, ortağın bunu kabul etmediğini yaşadık. Yani kamu reformu olsun, DAYÜ yasası olsun, vatandaşlık yasası olsun, şu an kavgası çıkar. Bunlar hazır ya bu yasalar. Ya bunu geçmediği zaman her zaman ama CTP'yi suçlamak veya CTP'den bir öz eleştiri beklemek bu toplumun da şeyinde var. Bu da pozitif bir şeydir. Ha? Demek ki bir beklentisi var insanların. Tabii kesinlikle. Ben ortaktan çok başka bir tarafı aslında eleştireceğim şimdi. Toplumda da sorun bence. Bu toplumun artık kendine gelip aynaya da bakıp nereye gittiğimizi görüp ona göre alalım. Neden bak neden? Ya Cumhuriyet siz duydunuz biz Cumhuriyet CTP konuşuyoruz diye. CTP üzerine gel. CTP'nin
şöyle bir cümlesini herhangi bir yerde açıklamalarında, tüzüğünde böyle bir sözünü bir yerde duydunuz mu ya? Ben hükümete gelirsem bana ne verilirse karşıma, özellikle Türkiye Cumhuriyeti tarafından, ben noktası virgülüne dokunmadan imzalayacağım dediğini duydunuz mu siz ya? Bunu demeden, Duyamazsın. şunu dediğini duydunuz mu? Biz kendi kendini yöneten bir toplum olmak istiyoruz dediğini duyduk mu? Defalarca Tabii duyduk. ki. Tüzüğünde bunların yazdığını biliyoruz hepsini. CTP hükümete geliyor. Nasıl geliyor? Bu söylemle geliyor. Bu söylemle gelen Cumhuriyetçi Türk Partisi bu dediklerini yapmak istediği zaman bir direnç görüyor. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti tarafından. Türkiye Cumhuriyeti bunu yaparken kötü niyetinden demeyeceğim. Kendi çıkarlarını korumaya çalışıyor. 80 milyonun CTP'nin veya UBP'nin veya kim isterse olsun bu ülkedeki hükümet bu ülkenin toplumunun çıkarlarını korumak zorundadır. O zaman sen Türkiye ile oturup da kendi çıkarlarını da koruyacak bir şekilde bir duruş sergilemen lazım değil mi? Başkası düşünmez. Başkası olamaz yani. Yok düşünür, kim düşünür? Ha, şu an Ulusal Birlik Partisi çıkar mesela der ki ortağım ben nokta virgül dokunmadan suyu da imzalarım. Ben giderim ana vatanına elektriği de getiririm ve göbeğinden bağlanırım diyor Türkiye'ye. Ve bunu diyen bir parti hala daha bu halk tutuyorsa orada Tutuyor. ona geliyorum. Tutuyorsa ve ben ya bir dakika Sayın Bakan veya Sayın Başbakan Türkiye'nin ben bu su protokolünü böyle noktası virgülüne dokunmadan imzalayamam. Ben kamu faydasını görebilmem, netleştirebilmem, artırabilmek için bunu müzakere etmek isterim diyen bir parti Türkiye tarafından tırnak içinde söylüyorum. Dayatmalarla hükümetten götürülmeye çalıştığında toplum kımıldamıyorsa ben ortaktan daha çok değişimi, sistemin neden değiştirilemediği konusunda toplumu da suçlar. Daha çok suçların toplumu. Aynen ben de suçlarım. Şu an bu slogan var ya bu sistem değişecek. Bu sistem değişecek sloganını yapacak olan bence meclise girecek Cumhuriyetçi Türk Partisi vekilleri değil veya partisi. Gene söylemleri tabii ki programı yazılacak. Çıkacak özellikle başkan, bütün temsilciler anlatacak CTP'nin programının seçilmesi durumunda neler yapacağını anlatacak. Bütün bunlara sahip çıkacak ve gerisini de getirecek halk varsa bu sistem değişecek. Yoksa isterseniz 80 tane Tufan, 500'den de Hasan koyun oraya. Yönetsin bunu da toplumda. Ben 4 gün maaşımı geç alırsam gelip sana kara çelenk kurum derse bu toplum. Su meselesinde böyle oldu. Aynen böyle oldu. Ben yaşadım birebir bunu. Yani ben burada topluma aman ama sen kakasın demek için söylemiyorum. Biz kendimize gelmemiz lazım artık. O deniz meniz bitti. Samimi olarak şuna karar vereceğiz. Biz bir alt yönetim miyiz? Alt yönetimsek şu anki hükümet UBP kalmalıdır hükümette. Ondan daha iyi kimse yapamaz bu işi. Alacak ve birilerine bir şey dağıtacak ama sen 82. vilayetsin. Ya bunu iddia ediyorum. Bakın tanıdığım kadarıyla ki benim babam da 1976'lardan CTP'nin ilk milletvekili adaylarından biridir. Öyle ben tanıdığım CTP asla ve asla 82. vilayet olmayı kabul etmeyecek. Noktası virgülüne dokunmadan hiçbir şeyin altına imza atmayacak. Kim isterse olsun başında CTP'nin. Siz eğer bir alt yönetim olduğunuzu Kıbrıs Türk'üne söylüyorum. Kabul ediyorsanız bence yani UBP'yi seçmesi lazım. UBP yapabilir bunu. Biz başkası yapmaz. Ne de TKP yapabilir ne de TDP yapabilir bunu. Bu partilerdeki duruş ve gelenek geçmişten gelen mümkün vermez, izin vermez buna. Eğer değilseniz de verdiğiniz oyun neye göre verdiğinizi hep sorar ya siz hükümete gelmeden söylediklerinizi yapmıyorsunuz. Bir düşün be bakayım neden yapmıyorum? İlk gün direnmeye kalktın bir konuda senden dayak yedik biz daha çok. Biri çıktı size efendiler dedi. Hadi imzalayın bunu. Biri çıktı dedi para yoktur. Maaş ödeyemedin sen. Sen döndün geldin kara çelengi şeye koydun. Bu duruşu gösteren hüküm partiye koydun. Olacak gibi değil. Değil. O yüzden ne diyorum artık? Bitti. Artık ben Kıbrıs Türk'ünün şeyine güvenirim ha. Yani o silkinip kendimize gelme noktasındayım. Geldiğimiz an o sandıktan da onun çıkacağına eminim ben. Artık burada ben şunu demem ha git kavga et Türkiye'ye. Ya bunları konuşmak bilimsel açıdan Türkiye'yle konuşmak imkansız değil ki. Çok basittir ya. Su konusunda oturursun. Elektrik ya. Demin de anlatırdım bir yerde. Aylardır yıllardır anlattığımı söyleyeyim. Şimdi Türkiye diyor ki kabloyla elektrik gelecek. Bizim Sunak Bakan'la Sayın Bakan da 25 kuruş fantaziyle halkı kandırarak elektrik getireceğim diyor. Ya Hasan Hoca da ne görünür? Elektriğin gelmesine karşıymış gibi görünür değil mi Hasan Hoca? Öyle göründü dışarıdan. Öyle görünüyor evet. Ya Ben değilim işte ama. Ben şunu soruyorum. Sen git şimdi bir tane fizibilite çalışması yap. Türkiye ve Sunak Bey'den bahsediyorum. Getir de ki bu kabloyla elektrik gelirse bu kadar TL Türkiye Cumhuriyeti kazanacak bu projeden. Yani yatırım değerlendirmesi uzmanıyım diye söylüyorum. Fizibilitenin sonucu öyle bir şey çıkar.
Bu kadar da Kıbrıs Türk halkı kazanacak. Bu projeden. Onun çıkması lazım değil mi ortaya? Fizibilite dediğimiz budur. Kıbrıs Türk halkının bu kadar 100 lira diyelim kazanacak. Bu 100'ün 80'ini kullanıcı kazanacak. Çünkü daha ucuz kullanacak. 20'sini hazine kazanacak, vergi topla. Bunların hepsini hesaplamak çok kolaydır artık dünyada. Her yerde bunlar yapılır. Ben daha geçen hafta Uganda'daydım. Bunları anlattım. Uganda'da. Dünyanın her yerine gözlerim mesleğim benim budur. Şimdi sen benim önüme böyle bir şey getir. Ve Türkiye yetkilileriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsil eden UBP, CTP kimse bunları otursun, hesaplatsın, çıksın kamuoyuna paylaşsın. Hasan Hoca ne diyecek? Ben çok merak ederim. Bir şey diyemez. Ne diyeceğim ya? Hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama sen bana çıkıp da ortada bir fizibilite yok. Yalan dolanla. Ben sadece görüyorum ki sen beni alıp da benim üretimden koparacaksın. En stratejik alanda. Beni götüreceksin Türkiye'deki bir santrale bağlayacaksın. Bağımlı yapacaksın. Hem de özel bir şirkete. Ben sana soracağım alım garantisi var mı? Cevap vermeyeceğim. Ben sana soracağım kaç parayadır? Cevap vermeyeceğim. Sana soracağım kimin olacak bu proje? Cevap vermeyeceğim. Ben sana o zaman direnç gösterdiğimde ben kabloya karşıyım ya Türkiye Cumhuriyeti'ne karşıyım. Bu nasıl bir mantık? Bunu hükümet, bunu halk nasıl göremez anlamadım ben. Yani eğer siyaset yapacaksam yemin ederim ha bunlar için yapacak. Bu halk nasıl şu an hala daha sokakta ya Suna'da hiç bakkala gitmez ya bakkal soramaz birine. Ya bakan sayın bakan nasıl 25 kuruş dedin ya sen bize anlat ya. Ben bu halka çağrı yapıyorum. Bir sorun ya kendine. Nerededir bunun fizibilitesi ya? Nerede? Gidelim görelim bir web sayfası söyle bize. De gidelim okuyalım bakalım. Ne yapacağız? Sorduğun cevap alamadım. Yoktur cevap. Ya o zaman nasıl bu insanlar oy veriyor? Demek ki peşkeş vardır ortada. Ya bunu anlamamak için de Tamam da biz buna nasıl oy veriyoruz halk olarak? Ben bunu sorguluyorum. Ben demiyorum Suna'da kötü biridir. Bak yanlış anlamasın kimse. Nasıl bir toplum olduk ki bu sorulara cevap veremeyen adamları hala daha bakan olarak görmek istiyorum. Ve ben soruyorum mesela şimdi sanki Hasan Hoca hep elektrik su konuşur gibi olur ama çok somut örneklerdir. Biz suya bu kadar para ödüyoruz şu an. Kimindir proje? Borular kimindir? Türkiye'nin değil mi? Ne için Türkiye? Ben ödediğim paranın için o boruları almıyorum ya benim olmuyor mu bu borular? Geçtiğiler bile istinak edildi. Sorduk 100 defa bir Sayın Bakanı. Biz işte bunları zaptıran altına almak istedik diye imzalamadık o protokolü uzun süre. Ve bizden sonra da gelen hükümet, biz kalsaydık o zaman neyi imzalayacaktık? Fiyatı, o fiyat belirlenirken koyacaktık oraya. Atıyorum 2.3 mü belediye deposunda? O 2.3'ün içinde yatırım varsa oralar benimdir. Yatırım yoksa o zaman o 2.3 olacaktı. Atıyorum 0.5. Bunları yapmayalım diye devrildi bence hükümet o zaman. Şimdi Sayın Bakan'a soruyorum. 2.3 ödüyoruz. Evet. Bizim mi borular? Cevap yok. Ben sordum Facebook'tan. Cevap yok. Ben tanırım da kendini. Ondan sonra mecbur oldu. Bir kanal dedi ki hayır bizim değil borular. Ya borular bile bizim değilse ben 2.3 diye bir fahiş rakamı neden ödüyorum ya ben? Arıtma tesisi kursam, ya Rum tarafı Yunanistan'dan boruyla su mu getirir? Hayır. Ya. Onun arıtma tesisi içiyor çeşmeden adamlar suyu çok daha ucuz. Ben niye 2.3 ödüyorum? Benim olmayacak bir proje. Yani bunu tartışacak bir ortamı yaratmayan bir mentaliteyle neden oy veriyoruz ya biz bunlara? Ben bunun cevabını ararım. Yani. O yüzden senden de arayacağım. Belli ki bu dönemde çok program yapacak. Ya bizi çıkar bu insanlarla konuşalım. Veya bunlar oy verecek birini bul. Ve ben sormak istiyorum samimi kavga etmeden. Neden ya bu adam hala da oy vereceksin sen? Bana anlat. Belki ben bir şey görmüyorum. Siyasi çıkardır. Başka ne olabilir ki? Memleketin ya atıyorum %30 oyları varsa %30 çıkarcıysak biz. Daha fazladır bence. Ya işte o zaman 30 lira az bile. aynaya bak dediğim budur işte. Biz o zaman demek ki Kıbrıs Türk halkını bayağı büyütmüşük gözümüzde. Dediğimizde yani biz eğitimli, ya kültürü olan, ne yaptığını bilen bir halkız diye. Hatta bazen biz böyle bayağı da pohpohlarız kendimizi Kıbrıslılar. Hem Rum tarafı hem Kıbrıs Türk tarafı. Demek ki biz öyle bir şey değilmiş ya. Katılıyorum bunu söylediğine. Yani öyle görüyorum ben. Açık söyleyeyim. Beni Sandık öyle diyor. diyor. Yani bana çıkıp dese ki hoca bu konularda yanlışsın ya. Bu adamlar bunu yapıyor. Belki ben de oy vereceğim ya gidip bu insanlara. Anladın mı sen? Diğer tarafta ne bir parti var. Kendi partimden bahsediyorum. Ya bir duruş sergilemeye çalışıyor. Bir şeyleri sorgulamaya çalışıyor. Sorguladığında kötü oluyor. Niçin sorgulayamayayım ya? Ben bilimsel olarak neden talep edemeyim? Şimdi sordun ya Türkiye ile yarın ne olacak? Yani farz et ki yarın yine hükümete girdik ya. CTP. Ve yarın önemli bir paket geldi gene. Veya şu geldi ya. Elektrik gelecek. Herkesin ya mesela. Elektrik geldi şuna gelecek ya. Geldi zaten daha önce. Bu yani kimsenin şey. Bu kadar vatandaş yapacağım. Diyecek sana. Yapmam dediğin gün sana eğer bir dayatma gelecekse, bu toplumda eğer sahip çıkmayacaksa sana, nedir yani o çevirdiğimiz bizim? Bu oyun oynarık. Evet. Oyun oynarık. Ona gelmedi bir konu. Ona gelecek. Bunu yaşadı. 16 ay önce yaşadı işte bunlar. Ben ısrarla şunu söylüyorum ama.
Eğer halk oy verdiği mentaliteye, ideolojiye sahip çıkarsa Türkiye Cumhuriyeti'nden kavgaya da gerek yoktur. Türkiye Cumhuriyeti bence, ben onların yerine koyuyorum şu an kendini. Doğruyu yapıyor ya onlar. 80 milyonluk bir nüfusun çıkarlarını korumaya çalışıyor. Ve onun çıkarları da bu adamın üzerinde hakkının ve bu adayı yönetmesinin, yani senin vesayet altında olmandan geçiyorsa, suyun ona bağlı olacak, elektriğin ona bağlı olacak, maaşların ona bağlı olacak. Oradaki insanlar Havaalanı verdiğim limana veriyor. çok doğrudur yaptıklar o zaman siyasete. Bunda da bir sorun yoktur arkadaş. Yani biri diyecek ki ne diyor Hasan Amca'nın söylediği Türkiye'deki siyaseti överim tabii. Çünkü o 80 milyonu düşünmek zorunda. Sorun o değil, sorun bizi kim düşünecek? Neden biz kendimizi düşündüğümüzde biz suçlanan taraf oluyoruz? Ben örnek veririm. Hep bak elektrikten açıldı diye söyleyeyim yine. Rusya ile Türkiye Cumhuriyeti nükleer enerji için anlaşma yaptığı Akkuyu'da. Şimdi nükleer santralin şeyinden bahsetmeyeceğim, dezavantajları falan. Bu anlaşma 2010 tarihinde imzalandı. 2010, 7 sene önce. Satın alma anlaşması. 7 sene geçti, proje daha bitmedi. Diyelim ki 3 sene sonra bitecek. 2020'de bitti diyelim. 7 sene önce anlaşmada ne yazar bilin? Elektrik üretilmeye başladığı günden itibaren 15 yıl için Türkiye, Rusya Cumhuriyeti'ne bu kadar para ödeyecek yazar. Haysiyetli bir anlaşma budur. Doğrudur yaptığı Türkiye'nin. Yani Türkiye kendi elektrik satın alacağında 10 yıl önceden kaç para ödeyeceğini bilecek. Saygı duyarım. Doğrudur. Bak ben suyu alacağım da su artmaya başladıktan sonra öğreneceğim fiyatını. Bunu benden talep ederken yani hiç vicdanları sızlamaz. Diyorlar ki su akar, aksın nasıl olursa aksın. Veya UBP dediğinde ben noktası virgülüne dokunmadan imzalayacağım bu çünkü anavatanın suyudur. Ya biz de dersek ya oturun en azından fiyatını konuşalım. Biz anavatanlarının düşmanı olacak. Türkiye'yi sevmez olacak. Yılların politikası değil mi ama bu? Bitsin artık ya ben onu söylüyorum. Yani yılların politikası bu. Ağzını açtın mı düşmansın, vatan hainisin, Rumcusun falan fıstık gidiyor. Budur kardeş ama işte bu tutmaması lazım toplumda. Amacımız o değil mi ya? Şu an bu programı niye yapıyoruz aslında? Yani Bunu halka anlatmaya çalışıyoruz ki halk eğer biz yanlış görüyorsa tartışalım ya bunları. Çıksın desin ki halk hayır hocam yanlışsın sen ya. Nokta virgül dokunmayacağım. Türkiye'den gelen herhangi bir belge imzalayacağım. Diyorsak eğer, işte o yüzden başta ne söyledim ben? Biz halk yönetimsek ona göre ekonomik politikalar, sosyal politikalar bilmem neler geliştirilecek. Ama biz ayrı bir haysiyetli toplumsak ona göre konuşacak. Yani bana biri derse atıyorum UVP'den biri gel bir günde ekonomi konuşalım programda. İlk sorum o olacak. Konuşalım ekonomi. Ben de ekonomistim. Ama sen nasıl görün bizi yani? Bir alt yönetimsek ona göre ekonomi konuşacak. Alt yönetimsek kim ne kadar koparır da dağıtırsadır konuşacağımız. Alt yönetim değilsek nasıl kendi ayakları üzerinde duracak adil bir ekonomik düzen kurarız. peki bu noktada hocam mesela üretimde kopardık çok. Bu yıllardır hep olan bir şey. Yani bizi üretime kopardılar yani memur ederek bilmem ne ederek. Nasıl tekrar çalıştıracağız bu çatları? Yani çok zor görünüyor çünkü. Belirli ambargolar da var. Tabii. Ben İş gücü de. Ben şunu görüyorum. Şimdi baktığımda bütçeden yatırımlar kısmına ayrılan paraların ben hala daha şunu iddia ediyorum. Bakın doğru yerlere kanalize edilmiyor. Yani şöyle edilmiyor. Teşvik yasasına bak mesela. Teşvik çok çalıştığım bir alan olduğu için söyleyeyim. Yani bir yerlere biz para aktarmak zorundayız. Aktarıyoruz zaten. Bu aktardığımız paranın ekonomiye dönüşüne bakmamız lazım. Yani çok basit şöyle söyleyeyim. Bir proje yapıyorsan sen ve bu projenin ekonomik artı değeri varsa o projeye o ekonomik artı değer kadar maksimum teşvik verebilirsin. Mantık budur ekonomide. Yani bu proje yapılırsa 100 milyon TL ekonomiye katkısı var. Ama ben bunu teşvik etmezsem finansçı para kazanmadığı için yatırımcı bu proje hiçbir zaman yapılmayacak. O zaman ben o 100 milyonluk değeri kaybediyorum değil mi? Ne yapar o zaman devletler? Teşvik eder kendini ki o 100 milyonluk ekonomik değeri kazansın. Bizde bir tane o ekonomik artı değeri hesaplayan proje yoktu çalışma. Ekonomik fizibilite dediğim budur aslında. Ben turizm teşvik yasasına baktım. Turizm teşvik yasası Çok şey yapıldı. şunu yazar ya. Bakın o yasada sorun yoktur. Yasa bir yerden copy paste. Ama deliyorlar çok onu. Copy paste'tir yasa. Bir yerden aldılar. Belki Türkiye'den, belki başka bir ülkeden Türkçe'ye çevirdiler. Yasa der ki turizm teşviği verilecek otel ve kurum işletme neyse ekonomik fizibilite çalışması yapacakmış. Ben iddia ediyorum bu ülkede ekonomik fizibilitenin ne olduğunu 3 kişiden fazla bilen varsa ben yani gerçekten iddialı söylüyorum. Yoktur o 3 kişi de bu alanlarda değil şu an. Başka işler yapar maalesef. O eğitimi alan insanlar ekonomik fizibilite yapılacakmış. Yani bir otel açıyor Ulaş.
Ulaş'ın açacağı otelin Ulaş'tan başka topluma neler kazandıracağı hesaplanacakmış. O rapor fizibilite Devlet Planlama Örgütü'ne gidecekmiş. Devlet Planlama Örgütü onay verirse ekonomik fizibiliteye teşvik alacakmış. Bana sorarsan bu yasaya göre hukukçu değilim ama bütün oteller illegaldir o zaman. Hiçbirinin ekonomik fizibilitesi yoktur. Yok, Ekonomik fizibilite nedir bilen de yoktur. Bizdeki fizibilite denen şey finansal fizibilite dediğimiz yani gelirleri ne olacak, projenin giderleri ne olacak, feasible mı değil mi? Bunu anlarlar fizibilite. Bu değil ya. Bu dediğimiz fizibilite biri özel sektör veya yatırımcı kimse bir projeyi yaparken bu projeden para kazanıp kazanmadığına bakar. Finansal fizibilite. Ben niye teşvik vereyim ki finansal adam kar yapacaksa? Ben ekonomik faydası varsa veririm. Ekonomik fizibilite başka bir şeydi. Bizde hiç böyle bir şey yok. O yüzden senin soruna geleyim. Biz öyle bir planlama, programlama yapmamız lazım ki gerçek anlamda ekonomiye katkı yapan projelere katkı koyalım devlet olarak. Biz onu yapmıyoruz. Biz ne kadar daha çok geliri olan insan varsa zengin, topladığımız vergileri veya Türkiye'den aldığımız parayı ki bizi vesayet altına sokar, daha çok zengin insanlara aktarıyoruz. Onları daha zengin yapıyoruz. Veya ya ben Türkiye'den gelen otele niye teşvik veriyorum ya? Türkiye'den gelen otele teşvik vermemin tek bir şey olabilir. Benim ekonomime katkı yapması lazım. Nasıl yapacak? Vergi vererek yapacak. Bir, vergi vermiyor. Elektrik parası bile ödemiyor. Vergi vermiyor. Elektriği ödemiyor bazıları. Yerli istihdam yapmıyor yasaya rağmen. Kaç Kıbrıs Türk çalışıyor ya? %70 değil mi rakam? %60-70 bir şeydir. O da yok. Almıyor. Yerli istihdamı da yok. Gelen turist de sokağa inmiyor zaten. Onu zaten geçti. Ona katkısı hiç yok. Aldığı inputların yani ham madde, yemek, domates dışarıdan getiriyor. Yaklaşık 8'i mi ne galiba yerlidir. Bunun tarafı da yasaktır. Bilin. Biz ne katkı alıyoruz bu otellerden ki teşvik veriyoruz bunlara? Ben bunu hep sorgularım. Bir kişiden cevap duymadım. Bir kez anlatsın bana ya. Öğrenmek istiyorum bir ekonomist olarak. Ben sınıfa giriyorum. Öğrencileri anlıyorum. Subsidy, teşvik dediğimiz şeyi investment appraisal'da, yatırım değerlendirmesinde teşvik nasıl verilir anlatıyorum. Kendi ülkeme geliyorum, tıkanıyorum. Öğrenciye soru soruyor bana. Bütün lüks oteller teşvik alır. Bana katkısı ne? Yani sözel olarak sormuyorum. Bana birinin rakamsal göstermesi lazım. X otel Bafra'da her yıl ekonomiye 150 milyon TL katkısı var. O yüzden biz ona 30 milyon TL teşvik veririz yılda toprak veya bilmem ne verdik kendine. Vergi muafiyeti. Bunlar rakamsal olması lazım ya. Bunları yapmak zor değil. Biz ara guduru ekonomi yönetirik. Biri çıkıyor 25 kuruşa elektrik getireceğini söyler. Biri bedava dedi hibe su getireceğini söyler. 7 liraya su gelir. En son denk bütçe vermişler işte. Mesela o nasıl olacak? Nasıl denk? Gördük bütçeyi değil. Baktın mı sana? Bir rakamlara baktım ama... 1.2 milyar TC katkısı var içinde. Nasıl denk bütçedir? Yani Türkiye'den aldığımız sayılanmazsa her bütçe değildir. Denktir o durumda. Nasıl? Veya borçlanma koyarsan içine denktir bütçe. Bütçeden her zaman denk olmalı. Yani gelirler ve giderler bütçe dediğin şey eşit olmaz sonuçta birbirine. Senin 10 lira giderin var. 3 lira gelirin var ama 7'sinde Türkiye'den borçlanacağım. Ben daha çok emir almak için dediğinde denktir o bütçe. Böyle denk bütçe mi olur? Denk bütçe şu olurdu. Ben Türkiye'den artık katkı almıyorum. Gelirlerimi öyle bir noktaya getirdim. Giderlerimi kıstım. Gereksiz harcamalarımı. Topladığım vergiyi artırdım. Adil vergi sistemi kurdum artık. Ülkede dersen anlarım, alkışlarım ben seni. Ben sana bir rakam vereyim vergilerle ilgili. Bu ülkede toplanan verginin %90'dan fazlası bir doktor öğrencim yapar diye onun verilerine dayanarak söylüyorum. Gelir grubunu en lüksündeki %20'den toplanır bile. Ve kimdir bunlar? O böyle bir ülke olabilir mi? Memurlar yani bordrolu çalışanlardır gelir vergisini ödeyen ülkeler. Öyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi ya böyle bir şey? Nasıl o sokağa bir çıkın evlere, arabalara bak. Nasıl bordrolu çalışan gelir vergisinin %90'a yakınını öder bu ülkede? Öyle olursa vergi sistemin senin. Sen Türkiye'den para almak zorunda kalırsın. Bu ülkede Forks'ı gençlerden çıkan adamların listesini görmeyiz biz mesela. Yani o adamlar nasıl olabilir? Vergi vermez o adamlar ya. Şimdi var mı böyle bir şey? Onu soruyorum ben. Ondan sonra da ben bütçeyi denk yaptım dersen kalemin altında 2 tane şey var. Hibeler ve krediler. Türkiye'nin toplam geliri 1.2 milyar TL'ye yakın gelir. Neyini alkışlayamıyor? Alkış da ister. Bir de ilk daha denk yapmış. Yok sen Türkiye'den aldın parayı. O 2 de olabilirdi. 2,5 da olabilirdi. O para milyar. Nasıl bir denk? Hazır bulmuşken sen bu üniversite konusuna gireyim. Ben bu üniversitenin durumu nedir yani? 30 tane üniversite oluyor. Bunlardan vergi verilmez, bilmem ne yapmaz, teşvik alırlar. O olur, bu olur. Yani gelen öğrenci durumu da belli. Durumları da belli. Eğitim kalitesinin durumu da az çok belli. Eğitim kalitesinin durumu aslında
detaylı bilimsel çalışma yapmaya gerek yok. Çok basit bir onun matematiksel şey. Şimdi bizde 16 tane aktif üniversite var. 30 küsur da şeyi verilmiş üniversite izni. Şu an 16 üniversite var Ulaş. Düşün bak. Ben Türkiye'li bir veliyim ve Nijeryalı bir veliyim. Çocuğumu Kıbrıs'ta bir üniversite yollarıyorum. 16'da birine değil mi? O birini seçmemin sebebi ne olacak sence? En ucuz olan olacak. Kesinlikle. En ucuz olan. Yani en ucuz üniversite fiyatlara rekabete girdik. Hepimiz, bak hepimiz kandırdık aslında şeyleri, öğrencileri. Her üniversite fiyatını gol atıyorum. 100 lira der ki sana da %50 burs veriyor. Aslında sen 50 liralık üniversitesin demektir o. Anladın mı? Böyle bir şey hulle yapıyoruz hepimiz. Sen en ucuzundan öğrenci çekersen öğretim üyesi denen şey ticari bir meta diye düşün onu. Yani ben daha öyle çalışmazsam ve iyi bir hocaysam Türkiye'de de, İtalya'da da, Kanada'da da bilmem nerede iş bulurum. Sen benim eğer fiyatın dünya piyasasında belirleniyorsa öğretim üyesinin, iyi bir öğretim üyesinin beni ucuza çalıştırmak istersen o okul harcını indirmek için aşağı rekabet etmek için sen iyi hoca alamazsın. Çok nettir bu. O zaman eğitiminde iyi olmaz. Eğitiminde olamaz. O yüzden ben output'a yani öğrenci çıktısına bakmamaya gerek yoktur eğitim iyi mi kötü mü anlamak için. Sen normal maaşlarla dünya çapında öğretim üyelerinin aldığı maaşlarla o kaliteyi istiyorsan eğer ödediğin zaman bu fiyatlarda rekabet edip de fiyatları aşağı çekip de havaalanından onun bunu öğrencisini çalarak üniversite eğitimi öyle olmaz. Onlar da olur bu ülkede. Biz ne yaşadık? Benim dayı soru yetkililerine. Dayı gitti öğrenci buldu bir yerden. Tam ülkeyi hatırlamam belki. Afrika'dan belki bilmem nereden. Ercan'a indi öğrenci. Ercan'da X üniversite gitti dedi. Nereye kaç para? Nereye geldin dayı? Kaç para burs verdi? Sana %50. Gel ben sana %70 vereceğim. Aldı otobüse koydu başka üniversiteye götürdü. Bizim öyle dedi. Kapkaççı gibi ya. Üniversite eğitimi budur bizde. Kapkaççı gibi. Ve biz mesela dayıyı ben hala dayılı olduğum için değil iddia ediyorum üniversiteyi açtım diye. Kıbrıs'ın en iyi üniversitesidir her açıdan. Evet. Her açıdan. Ve biz neyle rekabet etmeye çalışırız? Bak bizde bordrolu olduğumuz için gerçek maaşlar beyan edilir. Gerçek maaşlar beyan edildiği için biz gelir vergisi veririz. Hasan Altıok her ay ne kadar gelir vergisi verir. Ama X özel üniversitede çalışan hoca Vermez. asgari ücret gösterildiği için sıfır gelir vergisi verir. Ve ben sıfır gelir vergisi veren, çok düşük ihtiyaç sandığı, sosyal sigorta yatırımı yapan bir patron üniversitesiyle DAÜ'nün bordrolu olduğu için, vergi kaçırmadığım için rekabet etmeye çalışırım. Fiyatta ayakta durmaya çalışırım. Olacak gibi değil. Değil. İnanılmaz bir şey. Ve şu ana kadar ayakta durması sadece ve sadece kalitesinden. Kesinlikle. Katılıyorum. Ve bundan o yüzden ben DAÜ sen de biliyorsun başkanlığını yaptım, yürütme kurulu üyeliğini yaparım şu an. Bizim en büyük kavgamız DAÜ'de bu kaliteden taviz vermeden yükseltmezsek yok olacak. Doğrusu da bu değil mi zaten? Budur tabii. Ama başka biz şunu bakın şundan geçtik. Yani Fiyat kırarak DAÜ yaşayamaz. DAÜ öğrenci sayısını artırarak da yaşayamaz. DAÜ kaliteyi artırarak gerekirse öğrenci sayısını azaltarak ama gerçek rakamlarla okul harcı toplayarak var olabilir. Ve biz buna doğru gidiyor DAÜ. Ben yönetimi de bu konuda tebrik ederim. Mesela ne yaptı? Birçok özel üniversite var. Getirir Nijerya'dan, oradan buradan öğrenciyi. İlk taksidini öder adam. Sonra gider bir yerle çalışmaya kaybolur. Okula bile gelmez. Hem sosyal problem yaratır. Hem para toplayamaz. Ama kayıt üstünde bak 25 bin öğrencisi var. 20 bin, 15 bin. Bunlar ilgili şey yapıyorlardı. Bir piyasa geçiyordu. En son soracaktı. Berova öyle de değildi. En son Bilmem. Sonra hani ben orada bir jet lag yaşanmıştır. Muhtemelen bilmiyorum sonucu ne oldu. Ben şuna var. Dayı şu kararı aldı ama. Çok da yerinde. Atıyorum bir yıllık okul harcını peşin ödemeyen öğrenciye kabul vermiyor. Yani sen gel de nasıl gelirsen gel ben kağıt üstünde çok yüksek rakamlar göstereyim. Senden de 3-5 kuruş taksit de alırsan bu benim günün kârı. Ama sokakta git uyuşturucu mu satan artık? İnşaatlarda mı çalışın ve sömürülün veya başka sektörlere mi kayan? DAÜ'de böyle bir şey yoktur. Yani DAÜ şu açıdan söylüyorum. Üniversite sektörü şu an yapılan yanlış uygulama bence sona doğru gider. Yani mümkün değildi bunların var olması hepsinin. Yok ya ben bak yazın bir şey paylaşmıştım. çökecek yani bu işin sonunda. Çökecek tabii ki. Ben bak yazın Queen's Üniversitesi'nde ders verdim Kanada'da. Hatta resim çektim önünde Facebook'a koymuştum. 175 yıllık bir üniversite. Kanada'da 100 yıllık bir ülke. Yani Kanada vurulmadan önce o üniversite vardı. Sanırım 175'ti o rakam. Önünde resim çektim yazardı. Ve o bölgede Ottawa'ya kadar galiba Kingston'dan 3 saatlik araba yolu, ne diyor 300 kilometreden bahsederek 200-300 kilometrede başka bir üniversite yok. Bir tane.
Ahmaktır yani Kanadalılar atsın oraya 200 tane üniversite doldursun. Herkes gidecek Kanada'ya okumaya. Mükemmel bir ülke, mükemmel bir coğrafya, mükemmel bir düzen, mükemmel bir eğitim. Ahmaktır yani. Niçin Kanada 20 tane üniversite açmadı? Biz çok akıllıyız. 30 tane açtık. Öyle mi? Biz hepsini batıracağız. Şimdi burada rant görüyoruz. Yani. Aynen öyle. Onlar eğitim verir. Biz ise bak adına bak, kar amaçlı üniversite, özel üniversite. Kar amaçlı olduğu zaman bir üniversite ne eğitim verecek ya? Nereden kısarsam da daha fazla kar yaparıma gidecek. Nereye kadar ama? Mesela biz ekonomi derslerinde anladık. Bir cadde düşün. Mesela Mauşa'da Salamis yolunu düşün ya bizim. Ünlü Salamis yolumuz var. Bir tane restoran olsa orada ne para kazanır? Korkunç tek bir tane olsa. Tabii. Yanına gelip bir tane daha açtığında karı bölüşürler. Bir tane daha gelir, bir tane daha gelir. Ta ki batmaya başlasınlar. Ta ki kar sıfıra insin. Yani ekonomik şey gerçek ortada öyle. Tabii ki ya senin KKTC olarak sonsuz bir öğrenci arzın yoktur. Yani alacağın öğrenci yoktur. Yani ben istediğim kadar açayım, öğrenci sayısı düşmeyecek, kalite düşmeyecek. Böyle bir gerçeklik varsa ki ekonomide böyle bir şey yoktur. Devam et, aç her gün. Sen her açtığın üniversiteyle aslında ya başka bir üniversiteden çalan ya da mecbursun maaş ücretleri düşüresin ki yeni öğrenci getiresin. O da bir yerde duracak. Bunu göremiyor mu? Ben anlamadım insanlar. Toplumun genelinde sadece üniversite değil, bütün noktalardaki durumumuz bu gibi geliyor bana. Böyle. Plansız programsız Yani değil. kamuda da bu yaşanmadı işte kaç tane iş çalışsın ödeyemeyeceksin en sonunda. Birini alıyorsun, ödeyemem. Daha fazla bağımlı olur, daha fazla para ister. Kesinlikle. Ve bu senin Kesinlikle. gaspına sebep olur diye düşünüyorum. Oldu zaten işte. Oldu. Ben o yüzden diyorum bu seçime geri dönersek. Evet. Bence artık gerçekten bu slogan olarak söylemiyorum. Son şans olarak görüyorum. Yani 5 sene sonra bu mentaliteyle yönetilen bir ülke halindeysek bence konuşacak pek de bir şey kalmayacak. Kapatıp kaçacak gibi gelir bana. Hem nüfus konusu olsun, hem bu dağıtılan adaletsizlikler olsun. Yani benim 2 tane çocuğum var şu an 20 yaşında. Üniversite okullar. Yarın mezun olsa da ne yapacaklar ya bu insanlar? Ne yapacaklar yani bu ülkede? Şu an bunu konuşursam ve böyle gidersek 5 sene 4 sene sonra ne yapacaklar? Neyi konuşacaklar? Artık burada ya dur diyecek. Planlı, programlı. Yani Türkiye'de ben parayı çok iyi alırım. Üzerinde dağıtırım arsacıklar. O dönem bitti artık. Gerçekten bitti. Yani bu arsalarının da bu arkadaşların kanacağını da zannetmiyorum ben. Çünkü atıyorum X insana ulaş arsa verir. Bir derenin bilmem neresinde ne suyu var ne elektriği var. Ya adam zaten oraya elektriği su götürecek parası olsa arsa da alır diyor. Ya verdiğin varsa hiçbir anlamı yok diyor. Seçim rüşveti olarak verdin. Hiçbir işe yaramayacak. Ama diyor. söküyor işte hocam. Bir şey söküyor. Olur. İşte bak hala daha söküyorsa ben hiç derdim değilim. Yani bu seçimin sonucu ne olacak? Yani insanların talebi gerçekten oysa benim şahsen hiçbir derdim değil. Toplum adına üzüleceğim sadece. Yani partim açısından derdim değil. Yani Cumhuriyetçi Türk Partisi çok kötü gitmiş seçimde. Çünkü insanlar böyledir. Sen ona verdiğin her sacıkla oy verecek. Ona terfi sözü verdiğinde oy verecek sanaysa bu CHP'nin sorunu değil. Vallahi değil. Halkın sorunu. Yani değil gerçekten Yani biz değil. böyle eğilik lafı var. Ha, ne de X partinin sorunudur. Bu halk eğer bunu talep ediyorsa buyursun. Yani kısa günün, o da var ekonomide, öyle bir konsept var işletmede. Özellikle şirketler kısa dönem kar yapmak isterse, uzun dönemli karlardan vazgeçerse yani, bugünkü değerleri düşer. Biz eğer kısa gün bugün hemen bir açı güzel hayat yaşayın dersem, çocuklarımıza hiçbir şey bırakmam. Yani bugünden onların hayatından çalındı demektir. Biz onu yaşadık ya bugüne kadar. Ya duracak ya da gerçekten çocuklara şimdiden söyleyelim, kaçın gidin bir yerlere. Ben söylemeye başladım zaten. Mecbursun şu an söylesin. Eğer bu seçimde değişmeyeceksen. Ha buradan senin daha çok görüşlerini bildiğim için bir daha çay çağrısı yapmak isterim. Boykotçu arkadaşlar. Boykot etmek saygı duyulacak bir şeydir sonuna kadar. Bence biz bu ülkede değil. Bu ülkede zordur bunu savunabilmek. Çünkü bu ülkede boykot demek, bu dediğimiz zihniyeti, yani bak şunu da söylemiyorum. Gidince tepe oy verin de demem boykotçulara. Mutlaka size yakın, çünkü ben bu boykotçuların neredeyse hepsinin bu sistemi kuran partilere oy vermeyeceğini bilirim. Görüşleri ya daha soldur, Öyle daha yurtseverdir, genel öyle. küsmüştür, umutsuzdur. Bu insanlar aslında bizim insanımızdır. Bizim derken partinin demiyorum. Bu ülkenin geleceğini düşünen insanların küskünlüğüdür. Mutlaka kendilerine yakın bir parti vardır. En yakınına. Hatta yakın görürler ama tam da girsinler içine o zaman yani. Bu kavgayı vermezsek de boykot ettiğinde sana kimse şunu demeyecek çünkü. Vay be adamlara bak ne güzel boykot ettiler. Ne olacak sonucu? 3 sene sonra görecek yeni kurulan partileri gördük. Türkiye'li bakanlarla her gün resim çekerler. Biz geliyoruz ya. Ve biz diyor ki bu ülkenin artık sahibiyiz. Ve bu ülkede Türkiye'nin parçası gibi olacak. Veya İsrail'in veya bilmem neyin. Yani, konuşma başladı. Bu konu Monaco'dur, Tayvan'dır işte. referandum konuşulur ya. Bağlanmamış referandum yapılsın. Evet. Ne yapılsın.
O zaman boykotçu arkadaşlara sormak lazım ya. Boykot bir işe yaradıysa biz de edelim. Ama gitmek de bir işe yaramadı bugüne kadar. Ama başka yolu yoktur ya. Ama Gidecek. gittik. Ne oldu? Belki de gittik diye şu an o ileriki 5 senede değildik de hala da umut var. Bir de öyle bakmak lazım. Ben sana söyleyeyim ne oldu mesela. En basitinden. Daha önce gittik diye CTP hükümete geldi de ne oldu? Ben sana söyleyeyim. 26 mesela 26.500 vatandaş o gün yapılmadı. Sonra yapıldı ama işte. Bak, neden yapıldı ama? Onu soralım. Arkadaşlar çünkü yapabiliyor bu işi. Çünkü yapan insanları getirdik başa. Ve bıraktık halk olarak orada. Belki de boykotçuların da katkısı var onda demeye çalışıyor. Gittik diyordun, gittin evet. Bir hükümet getirdik. Yanında ortağı web olmasına rağmen şunu diyebildi mi ya? Ben bu 26.000 vatandaşı yapamam. Kavga vermek lazım arkadaşlar. O zaman yani kim olursa olsun kavga vermek lazım. En azından Sert olarak. kavga en son aşamadır. Evet, duruşu Ama gösterirsen, sahip çıkarsan o mentaliteye, o zaman karşı taraftan da diyorum ki ben bu gelmeyecek. Ben şunu zannetmiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Ben Türkiye yöneticilerin bizden nefret ettiğini, bize düşman olduğunu hiçbir zaman söylemem. Bu insanlar da ama kötü olduklarından yapmazlar ya bunu. Tekrar ediyorum. Benim görüşüm bu insanlar kendi çıkarlarını koruyorlar. Doğrudur. Normaldir. Sen çünkü kendi çıkarını korumazsan o da orayı dolduracak daha fazla. 80 milyondan bahsedelim. 80 milyonu çıkaramaz. O Suriye'de gider. Şimdi gördüğün gibi Irak'a da müdahale eder. Kıbrıs'ta hayda istediğini yaptırır. Hele de sana 2 kuruş para verdin desen razıysan nokta virgülüne dokunmayacağım dersen o siyasetçi de başarılıysa Türkiye'de tabii ki seni kullanacak kendi çıkarları için. Ben orada hiçbir sorun görmem gerçekten. İngiliz yaptı yıllarından bunu. Bütün dünyayı yönetmeye kalktı da Türkiye yanındaki etrafında gaz olan, petrol olan dünyanın belki de en jeopolitik konumundaki ülkeyi bulmuş elinde 2 kuruş parayla minnet şükran çeken bir yönetim kullanmayacak yani. Kullanacak. Ben olsam da kullanacağım ya. Bazen yani. İşte eski zamanlarda oldu. Onu demeye çalışıyorum. Biz ne yapıyoruz sorumuz? Boykot ederek değil. Şimdi X partiyi hükümete getirdik arkadaş. Boykotçular da var. Sahip çıkmaz o X partiye. O X parti direnemez ya. Ben sana söyleyeyim. Direnemez. Diren derken kavga anlamında değil. Benim de ülkemin çıkarları bunlardır. O yüzden gelin o masayı kuralım. Demin söylediğim bilimsel çalışmalar yapalım. Senin çıkarlarını da engellemek istemem ben. Benimkileri ezerek değil diyemez. Eğer bir taraf boykotçuysa diğer taraf senin de zamanında suçun vardı derse yapamaz. Senin orada masada güçlü olman için kavgaya da gerek yok. Halk desteği olduğunu görmesi lazım karşı taraf. Bütün o halk desteklerine rağmen yapamıyorsan gene hatalar o zaman sende evet sorun var derim. Ama biz bakın geçmiş tarihlere bak. epey suçlanır mesela. Partiden beni hatırladığım örnekleri vereyim. Bilmem ne kadar zamanımız kaldı ama. Mesela bir önceki hükümet döneminde CTP bıraktı kaçtı dediler değil mi? Yine bir paket vardı ortada. Evet, imzaladı kaçtı. İmzalamadı kaçtı. İmzalasa ne olacaktı? Mahvolacaktık. O zaman hem mahvolacaktık hem CTP onu imzalayan hain parti olacak tırnak içinde. Belki hatası neydi? Daha önce bu hataları yaptı ama İTM yasası gibi, birleşik faiz yasası gibi. Bak ne diyorum bak. Ben de hata yapmadı demiyorum. Yani. Ama eğer diyorum. Şimdi karşında o zaman kaçmakla CTP doğru mu yaptı? Doğru yaptı tabii. Nasıl yapacaktı başka? Ama şu an öyle değil tabii. Bıraktı kaçtı oldu ve kaçtıktan sonra çünkü çok daha kötü şeyler yapıldı. Bazılarının görüşü de şudur. Kaçmayacaktın ve en azından kaçmadın diye bu 10 tane daha da kötü yasayı en azından engellerdin var. Bunun cevabı net değil işte. Bence bazı netlikler vardı. Mesela ÖRP meselesi vardı o zaman. Hatırlarsın. Siyasi olarak CTP'yi çok yorduydu o iş. Yordu ya bak ben... Ondan dolayı şey oldu. Ya da CTP'yi konuşmak için söylemem. Şunu söylemek isterim. Bir duruş varsa ve destek görmez halktan, o duruş çok daha kötüye gitmesin diye mecbur oluyor bazen bazı şeylere göz yumuyor ki çok daha kötü gitmesin ya da hiç destek göremezse diyor ki ben kaçıyorum be arkadaş. O zaman da ne oluyor? Sen geldiğinde gördük seni bıraktın kaçtın. Biz samimiysek analizi doğru yapacak. Destek varsa durabilir bazı şeylere karşı. Destek yoksa ya iki şey var. Ya bırakıp kaçacak. Gelen çok daha kötü yapacak. Ya da bazı şeylere göz yumacak ve gene çok kötü olacak. Adaptasyon edecek. Ben demiyorum o yapılmalı. Şahsen benim görüşümde bırakıp kaçmak durumda. Kişisel görüşüm. Doğru olduğunu söyleyemem. Ama kaçarken de anladırım oldu. Çok daha net anladırım. Bu benimki işte. Yapmam yani asla. O şeyi oradaki içi. Ama yapana da suç bulmam. Çünkü görebiliyorsan sen. Mesela bak biz kaçtık hükümetten sen söyledin demin. CTP hükümetten gitti. Bak kaç tane vatandaşlık yapıldı. Evet. Şimdi iyi mi yaptı gitmeyin önce CTP? Gel tartışalım.
Mecbur kaldı ama gelip kapısına dayandı sendika. Halk başladı dönüşü. İşte o zaman CTP sence kaçtı mı bırakıp yoksa Kaçmak zorunda kaldı. ama ben kamuoyunda hiç görmedim ha bunu yazan Halk, bu böyle halk böyle. yazan gazeteciler görmedim. Boykot sebebi. Ne için? Su meselesine çok mesela kendim yazdım. Senden bahsetmem şu an ya Ama olarak. şey olarak orada şey yaptılar canım. Ödeyeceğim uzun meselesine geldi. Genel anlamda da basın çıkıp şunu dedim ya bu arkadaşların vatandaş yapmamasını destekleyin diyen de çağrı yapan da gazeteci yoktu. Kamuoyu yoktu yani gazeteci demeyin. Öyle bir kamuoyu yoktu. Söylersen sen ırkçı olur. İşte o zaman o yüzden en başa dönüyorum. Biz Kıbrıs Türk Halkı olarak bu seçimde karar verecek. Biz samimi olarak ne isterik bu ülkede? Samimi olarak bu düzenin devam etmesini de çocuğuma da ben giderim 2 gün UVP binasının etrafında gezerim de bir işçik buldururum yerine göç esasından da istersek gelecek bu hükümetlere oy verelim. O zaman haysiyetin yaptığında sen düşüneceksin artık vatandaş olarak. Eğer senin haysiyetin varsa ki ben iddia ediyorum bu ülkenin bütün kaynaklarını iyi kullanırsan gerçekten o Türkiye'den gelen ya paraya ihtiyacın olmaz ya da Türkiye'yle o anlaşmayı haysiyetli de yapabilir. Bana sorarsan mesela hep bu ayrı bir programda tartışırız. Türkiye Cumhuriyeti'nin buraya para verme zorunluluğu var bana sorarsan. Bu kadar nüfusu var burada. Nüfusunu da geçti. Her şeyi birleştirdiğinde bana sorarsan bir ekonomist olarak zorunluluğu var. Geçen senenin bütçesine baktıydım ben. Krediyi çıkarırsam ki kredi benim borcumdur. Kendini ödemem lazım. Galiba cari harcamalar için verdiği para %13'tü. Ya sen %13 katkı vereceksin bütçeye ama nüfusun yarısında en azından senden gelen insanlar olacak. Yok bunu kabul etmem. Gel oturalım hesaplayalım bunu derim ben olsam. 150 yapalım. Bana Ya en azından. Yani sen bana deme beslemesin sen. Sen bu parayı veriyorsan bir de karşılığı olacak bunun. Her açıdan baktığında olacak. Yani sen burada sonuçta buraya da durmakla tamam doğrudur bizi de koru. Doğrudur bazı faşist Rumların da faşistleri az değil ya. O konuyu geçiyorum ama şu da var. Sen burada kendini de koru. Senin tuttuğun toprağın bile bir bedeli vardır ya. Normal ahlaklı konuşuyorum yani olarak bir anlaşma olarak konuşmaya çalışıyorum. Burada ne onun düşmanlığını ne bu eleştirisini yap. Hepsini masaya koyarsak bana sorarsak ödemek zorunlu olan bir para vardır buraya. Ve biz çünkü burada durarak sen Kram Montana'da sen gittin gördük. O masanın etrafında olmanın ve o masanın etrafında gazı da mazı da konuşmanın tek sebebi bizik ha. Bizik. Kıbrıs Türk'lük. Sen o zaman bu Kıbrıs Türk'ünü burada tutmak zorundaydın değil mi? Bu konulara girersek saatlerine konuşacak ama doğrudur bunlar. Sen bizi burada tutmak için bir sistem kurdun ve doğruydu. Avustralya'dır benim ailemin çoğu İngiltere'de. Ben de kaçar, babam da kaçabilirdi. Sen ne yaptın? Ya herkes kaçarsa ben o masanın etrafında oturamayacağım. Kıbrıs Türk'ü durması lazım diye ona göre yasalar vurdum. Ona göre sanayi holdingleri kapattık, bilmem neleri kapattık. Bir sistem kurdum. O gün için doğruydu. Şimdi bana gelip deme ama. Ya sen bu kadar emekli maaşı aldın. Sen 15 seneden emekli oldun diye sistem batıyor. Sen yarattın bunu. Sen yarattın işte bunu. Ya bunu konuşalım. Ben yaratmadım bunu. Kıbrıs Türk'ü tembeldir. Ya nasıl tembeldi? Benim dedem CMC'de madende çalıştı geberdi. Adam maden işçisiydi öldü. Yani insanlarımız o şekilde öldü. Yok çalışmazdı Kıbrıs Türk. Çalışırdı. Yok öyle şey. Vizyonsuz Kıbrıs. Hırsızdı. İşte oturalım bunu konuşalım bakalım. Bunu çok söylüyor mesela. Gel bunu oturalım konuşalım bakalım. Sen para vermen gerekir mi gerekmez mi? Bu kavga değil ama. Bu iki onurlu halksa konuşabiliriz bunu. Bak biz onuru bir yere bıraktıysak, biri bu parayı versin de ben de dağdayım da koltukta oturayım da 1 milyon sterlinlik de evim olsun da onu seçelim biz diyorsa bu halk, ben gerçekten en azından bu seçimde bu mentaliteli bir halk varsa da benim savunduğum parti, üyesi olduğum parti çok kötü gider, inan üzülmeyeceğim. Toplum adına üzüleceğim sadece. Biz bu toplumun içinde yaşadık. Bu zaman diye üzüleceğim. Partiye ne üzüleyim ki? O zaman ben bu programda çıkaracağım hocam. Ya alt yönetim olmaya karar vereceğiz ya da haysiyetli durmaya karar vereceğiz. Aynen öyle. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Yani bunun haberini yazarken öyle yazacağım. Ben yıllardır bunu söylüyorum. Ya bu artık bunun seçimidir. Ve ben alt yönetim olmayı kabul eden insanları da eleştirmeyeceğim. Çünkü sen zaten yıllardır verdiğim oyla bunu istedin zaten. Ben sadece şunu söylüyorum. Dürüst ol diyorum. Ya bu BP olarak bana çıkıp da kendi yeni yönetirmiş gibi davranıp da gidip Türkiye'li bakanlardan Kıbrıs'la ilgili bilgileri alıp gelip bana satmaya çalışmıyor. Ya UVP'nin strateji şudur. Artık bunu herkes görür herhalde. Üretim yoktur UVP'de. UVP hükümetinde tecrübeli bürokratlar, çoğu da iyi eğitimli. Ekonomiyi yönetirler. Güzel bir şey yaparlarsa, ekonomik anlamda güzel şeyler de yaparlar. Çok iyi eğitim almış yerlerden gelen insanlardır. TC'ciliğinde bulunanlar veya Türkiye'de Kıbrıs masasında olan insanlar. Güzel bir şey yaparsa UVP gider köylere der ki, bakın size ne güzel şeyler yaptı. Ekonomi kalkınıyor der. Kötü bir şey yaparsa gider köylere ki Türkiye yaptı. Bu böyle bir siyasettir ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Bunun ötesi yoktur. Ben inanmıyorum herhangi bir bakanın
Bu konuları anladığını bile. Yani Sonat Atun çıktı 25 kuruş elektrik getirecek dedi. Ben bugün başka kanaldaydım. 25 kuruşa getirsin, imzalasın şu an göstersin bize Türkiye ile imzaladığı anlaşmayı. 25 elektrik gelecek. 25 yıllığına falan filan kuruş ben ödeyeceğim ve Ulaş. Ben Sonat Atun'a oy vereceğim. Getirsin onu vereceğim ya bir çağrı yapıyorum buradan. Herkes vermelidir. Böyle bir vakan yoktur ya. 67 kuruş ödediğim elektriği 25 kuruşa getirecekse ben ne ararım ne isterim daha. Mis gibi bakalım. Eğitim ucuz, her şey ucuzlayacak. Üretim ucuzlayacak. Kesinlikle. Her şey düşecek. Turizm şey yapacak. Otellerin masrafları, maliyetleri çok yüksektir. Her şey ucuzlayacak. Yapsın ya bir oy verelim kendine. Ama yapamazsa ona oy veren insan sorgulasın kendini. Hiç olmaz onlar. Ha, işte olacak diye uğraşacak kardeş. Olmaz dersek boşlu bir hikayedir bunların hepsi diyecek. O yüzden olacak diyecek. Boykot da etmeyecek. Gidip CTP'ye verme be kardeşim. Git başka bir kendine yakın bir partiye ver. Bunu yapmak zorundayız. Ya. Diğer türlü ne diyecek yani? Geldi yine bunlar da 50 binden daha vatandaş geldi. Geldi bunlar hiçbir şey kalmadı elimizde. Dayıyı da sattılar. Elektrik kurumunda verdiler. Ne diyecek? Ne sen kendine? Ne diyecek? Ben bir şey demem yine. Ben diyeceğim şudur. Ben bu kadar zamandır bu işi görüyorum. Oldu bitti. Ergelen de aynı şekilde yaptı derim. İşte bir Tamam, saattir anlattım. tamam ama yani öyle de diye sonuçta bu şekilde ben Kıbrıs sorunu çözümünü görürüm bu işi. Direkt. O finalize şimdi. Benim de yani tamamen nihai çözüm oradadır. Ama oraya gidebilmek için biz var olmak zorundayız. Ben sana diyorum ki 5 sene sonra yokuk. Kıbrıs sorununu çözeceksen... Şimdi de yok diye düşünüyorum ama söyleyeyim. Yok var hala bak bu seçimde hala çok şey değişebilir. Ben o yüzden son umut görüyorum. Hala daha varık şu an. Bunu konuşabiliyorsak varık ya burada da. Olmayabilirik ha. Gör bak basını takip et. Türkiye'li bakanlar burada yeni kurulan partilerle verilen mesajlar bilmem neler. Burada AKP'nin şeyi var ya ofisi var artık. Evet. Şimdi AKP'li bakan burada yeni kurulan bir partiyle fotoğraf paylaşıyor medyada. Sen benden daha çok takip eder onları. Ve AKP'nin de burada seçim bürosu var. Ve seçmenin. Ve sen bana diyeceksin ki AKP bana çalışacak burada. Öyle bir şey yok. Ha, düşün artık. 5 sene sonra bu programı yapamayacak burada. Sen eğer boykota devam ederse bu arkadaşların hepsi bırakır meydanı böyle bir ortama. Ki ben bundan suçlamam ama çünkü bunların zihniyeti şudur. Kıbrıs ana vatanın bir parçasıdır diye inanan bir grup insanın bu adımları yapması çok doğrudur. Biz ona karar vereceğiz. Aslında çok şey yapmadı. Çünkü yani biz de... Sizi demem ya. Ben öyleyim ama. Tarihsel gerçek duruma sürece baktığım zaman bu yani ortada. Anladım da ben de sana şunu söylerim. Sen beni ikna et de boykot edelim. Hepimiz de boykot ettiğimizde bir işe yarayacağını Bana görelim. soracak o boykot etsin verilmez. Ne olacak ettiğimizde mesela? Bir sinerjidir abi o. Bir sinerjidir. Buna sinerji yapalım. Bu seçime sinerji yapacağımıza çözüme sinerji yapalım. Karamontana'ya gittik. Biz Karamontana'ya Cenevre'ye gittik. Neredeydi bu insanlar? Hiçbir yerde değildi. Ben de ona kızarım. Ben de ona kızarım hocam. Haklısın. Yoktu kimse. Ben ona da hak veriyorum ama... 2 tane 3 tane insan arada sınırdan United Cyprus dedik işte o grup. Gidip sen de desteklemişsin. Devam edelim. Yoktuk. Çözüm kimse istemiyor demek ki diye düşündüm ben kendi kafamda. Ama yani çözüm olana kadar da bir şey yapmamak da olmaz. Benim derdim oradadır. Ve çözüm olması için bir gün, ki ben onun olacağına da inanıyorum. Ben hiç kötümser değilim o konuda ve bizim zaten kendi partimizin hedeflerinden en büyük hedefidir o. Onun için mücadele etmek için kurulan bir partidir bu. Tüzüğü değişmediği sürece. O güne gidebilmek için de ben var olmak zorundayım. Ben diyorum ki sana o güne madem ki burada büyük bir fırsat tepildi, yeniden başlayacak bir süreç olacak. O süreçte o süreci görebilmek, yaşayabilmek için var olmak zorundayım. Bu gidişten olmayacak. Tahsin Ertuğruloğlu gibi insanları alsın sadece burada. Hayır kesin. O zaman... Ama benim boykot yapıp olaya yarayacak diye bir şey yoktur ortada. Ya ben de diyorum ki sana kesinlikle yarayacak. Çünkü sen ve senin gibi düşünen, boykotu düşünen insanlar ki bak saygı duyuyorum. Neden ona yarayacak? CTP'de ikinci büyük parti sonuçta. Baktığında kendilerine bak hayır onu söylüyorum. Halkın partileri bana saldırıyor. Sen boykot edecek CTP'ye yarayacak bu işte. Hayır. Onu söylemem, şunu söyleyeyim. Boykot edecek insanların profiline baktığında ideolojik duruşuna tamam doğrudur. Bu federasyonu savunan partilerden taraftırlar. Anladın mı? Ve onların gücünün zayıflatılmasına sebep olurlar sadece. Bu bir doğrudur değil mi? Bu tespit. Yani TTP'den bahsetmem. TDP olabilir, TKP olabilir, BKP olabilir, YKP olabilir. Yani boykotçuların hemen hemen çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu, federasyon, Kıbrıs'ta bir çözüm, daha adil bir düzen, hatta adil bir düzen olmadığı, barış olmadığı için boykot eden insanlardır. Öyle. O zaman karşı tarafa yaramaz mı ya? Çok basit. Doğrudur. Matematik bu. Tamam da Halkın Partisi de diyor ki bana o da diyor ki sen vermeyeceğim oy diyor. Arkadaşlar var orada. CTP'ye yarayacak bu iş. İki büyük partinin bir tanesi olduğu için. Halkın Partisi'ne ben şahsen neden oy verilmesi gerektiğini anlamadım zaten. Yani en azından kendi partim adına söyleyebilirim. Ben halkım çok severim. Çok arkadaşımdır. Hepsi hemen hemen.
Başkanından bütün yönetimine kadar. Ben anlamadım mesela söyledikleri konular. Ben şunu sorayım kendilerine. Açtığım konuyu diye arkadaşımla da sohbet ediyorum diye sorayım ben. Genel sekreter bir açıklama yaptı. 2020'de vatandaşlık verilmesin. Çok güzel aslında açıklama değil mi? Çok güzel. Bana sorarsan da verilmesin. Bu arada da iyi bir vatandaşlık yasası yapılsın. İnsan haklarını da savunan, bizim demografik yapımızı da savunan. Şunu da söylesin ama bana Sayın Tolga Takan'ın arkadaşlarını söyleyen. Sen yarın iktidara gelirsem ve 2020'ye kadar da yapılmayacak dediğin 7 Şubat, 7 Ocak'tadır seçim. 8'i sabah iktidarsan ve Türkiye sana derse al bu 10.000 kişiye yoksa maaş yoktur. Ne yapacaksın o günü söyle bana. Çıkıp deşifre edeceklermiş. Deşifre ettik ve maaş yok yani. Biz de ettik ha deşifre. Kapıda gidip garajlık olacak. He, evet. İstifa- O bir günde hükümetten gidecekler. Evet. Ha, bunu der. Evet. O zaman CTP doğru yaptı der. Tolga Takan der. Bunun denildiğini duydum. Hayır, bana öyle bir şey söyledi. Hayır ben sonra çıkarım yaparım seni. Hayır ama biz bu dost sohbetinde konuştuğumuz zaman tamamen deşifre ederiz bu sistemi diye konuşuluyor. Edildi zaten bu sistem. Ben de onu dedim zaten. CTP 70'ten beri bu sistemi deşifre eder. Bakarsan en büyük deşifre 93'teki rahmetli hocanın şeyiydi. Hı hı. Hocanın Evet. Özgür Hoca onu söylerken, yavru kapmak. Özgür Hoca onu söylerken senin bahsettiğin o arkadaşların birçoğu da UBP mitingindeydi o gün. O yüzden bize yani ben anladım samimiyetten bahsederim ben. Özgür Hoca o Davul Tokman söylediğinde veya bir önceki hükümette paketten dolayı ben bunu yapmam Kıbrıs Türk halkına adil değil bu dediğinde CTP'de çekildiğinde ki sen hak verdin çekilmesine demin konuşurken öyle bir durumda bugün bunu eleştiren arkadaşlar da bilmem ne yapacağım diyenler o HDP mitinglerindeydi. O yüzden herkes elini vicdanına koyacak birini eleştirirken. Samimiyet dediğim olur. Biz de koyacak. Hatalarımızdan yüzleşecek. Ama onu söyleyenler de koyacak. Çıkıp da bir anda böyle tertemiz oldu onlar da herkes kakadır da onlar tertemiz. Aslında şey üzerine gidiyor yani. Toplumun temizliği üzerine gidiyor onlar da yani baktığınızda. Ben toplumun demin nasıl olduğunu aslında Ama bir profilini yaptım. Orada sen yapıyorsun. Sen mantıklı konuşuyorsun. Orada sessiz çoğunluk. Ben de bu MİT'e şey yaptım artık yani. Bu zümrüten kuşu bir şeydir aslında. Yani bu Ben ona popülizm derim. sessiz çoğunluk. Ben ona popülizm derim yaptıklarına. Toplumun hiç suçu yoktur. Siyasetçiler kakadır. Biz de temizlik gelin oy verin. Onu Yok, diyorum. toplum kendine baksın. Zaten bu çok şey aslında çok kötü bir söylemidir. Bunu da söyledik yani çok yazdım da ben yani bugüne gelen herkes vizyonsuz, gerizekalı, hırsız, dolandırıcı Hırsız, değil. kirliydi. Onlar ama tertemizdi. Ben şunu sorarım. işte. Bunu şunu sorarım. Ya CTP'yi de denedik. Bizde bir sıra diyor şimdi. Siz Küba'dan geldiniz. Devrimden geldiniz. Nereden geldiniz siz? Nereden geldiniz? Ya aileleriniz UVP'nin bitiklerini finanse eden insanlar da yoktur aranızda sizin. Sülalelerinizde, HDP'den yoktu hiç. İlla ki var. Ha, yani nereden geliyor? Ama tabii ki Ha. bunu Hayır ben şimdi aileler üzerinden birine siyaset yapmaya çalışmam. Şunu söylemeye çalışıyorum. CTP eskiden bazı hatalar yapmış ama o üstümüzde kaldı bizim. Silinmeyecek. Ama senin geçmişinde olduğun UVP mitingindeyken sen şimdi oradan istifa edip HDP'nin altına geçtin diye temizlenmez o. Yok ama bizimki de temizlenmez. O temizlendi, bizimki temizlenmez. olmaz öyle şey. Ha, ben onu söylemeyeceğim. Samimiyet dediğim odur. Doğrudur. Biz parti olarak özellikle başkan her çıktığı ortamda biz hata yaptık diyor. Öz eleştirimizi yaptık. Budur bizim programımız diyor bundan sonra yapacağımız. Bunu yerine getirmek için bize oy verin. Bunu savunmazsanız da vermeyin diyor zaten. Ben de diyorum. Siz eğer federasyonun dışında Türkiye'ye bağlanmayı savunuyorsanız bence bu parti oy vermemesi lazım bu düşünen Çünkü insanlar. kendin kandırıyorsun birinci. Veya tüzüğü belli bunun, bilmem nesi belli. Ama kimse şunu söyleyemez. 70'ten beri bedel ödeyen insanlar sen kirlisin. Ama ben UEP değilim eskiden ama şimdi artık başka bir şeyin altında ben tertemizim. Olmaz. Bunu demesin. Bize yapmasın bile. Yani bu halka bu şey yapmasın. Olmaz. Hocam çok güzel tabii seninle sohbet etmek. Sabahlar konuşabiliriz. Gidebilirdik evet. Evet. Cumhuriyetçi Türk Partisi de bulunan Evet. değil. Çünkü daha aday adayı değil. Ama aday adayı olması ihtimali olan çok tehlikeli akademisyen hocamız bizimle beraberdi bu saatlere kadar. Hasan Ulaşal çok teşekkür ediyorum hocam size. Ben teşekkür ederim. Son derece güzel bir sohbet oldu. Tabii ki yarın devam edeceğiz canlı yayınlarımıza. Bugünlük bu kadar. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin diyorum. Herkese iyi akşamlar, mutlu bir gün diliyorum.